fualaga mafa. Ia, ona sauniuni lea e matou aiga ni meaai e ave e tuu i luga i Tumua. Ioe, ave e tuu i luga. Ua o aso 10. Ina se i vaai pe i ai se isi se vaga vaefa se i tulou lava le sauniga o le afiafi, e latou e ai meaai. O le agaga o le o le aganuu lea matou, e ai loa e se se meaola po o le vatufaiale paia o le sauniga, le meaai lona uiga o le tagata o o le agaga lena o le toeaina po o le logomatua lea ua latou e ai meaai ia. Ia, ua ma ulufale atu nei i totonu o le fale. Ia, ou vaai atu, sole, e i ai le moa, o le pusi, ma le, ma le maili se i tulou, la e i totonu o le fale. Ia, ou te le i alo la i ai. Ia, faifai lava lea i tala faleaiga, ina ua, ina ua oo i le taimi o le a fai ai le matou mafutaga, ona ou faia lea o le talo meaai. Ia, na le uma le tau lea ua tatalo matou, ua tilotilo atu, ae imi loa e le pusi le moa lea i luma o lau meaai. Se ua mafiti i lalo le pusi. Ae oso se o tausoga, sole, aua e toa koe. O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le matua lea i totonu o le Tusi Faitau Aso o le tatou Ekalesia, e faapea, Ia faaeteete tatou mea e fai. Ia faaeteete tatou mea e fai. A o le matua ua ou filifilia, o le a maua lea i le lesoni lea na faitauina i lenei afiafi, i lona mataupu e 9. E faapea lona faitauina, A ia outou faaeteete, ne i avea ia outou nei faitalia ma mea e tausuaʻi ai e ua vaivai. Ia outou faaeteete, ne i avea ia outou nei faitalia ma mea e tausuaʻi ai e ua vaivai. A tatou silasila totoa i le lesoni a lenei afiafi, o lo o tuufesili le nuu o Korinito, pe tatau ea ona ai mea ua foaina mo tupua? Pe tatau ea ona ai meaai ua foaina mo tupua? E tele ni faafitauli o lo o feagai ma Paulo i le tau fofoina o lea faafitauli. A tatou silasila i le fuaiupu 7, o lo o i ai le faaupuga e faapea, A ua le tofu poto tagata. Tofu poto tagata. Pe a tuu foi le gagana Peretania, human knowledge. Human knowledge. Se i o tatou silasila i le upu lea o le tofu poto tagata. Tofu poto tagata. O le uiga ua tofu, ua tofu le tagata ma lona poto. E lua la ni ituaiga poto lea o lo o i totonu o le nuu o Korinito. Muamua, o tagata e talitonu i tupua. Lua, ma tagata e talitonu i le Atua soifua. O le a la le tali a Paulo? O tupua e le o ni Atua. E tasi lo tatou Atua, na o le Atua soifua. Ua silafia e Paulo, E le o tagata uma o Korinito latou te iloaina e tasi lava le Atua soifua. A tatou toe foi i le fesili a nisi o tagata o le nuu, pe alagatatau ea ona taumafa ia aano manufasi o lo o foaina mo tupuga? Pe i ai foi se mea tupu pe a taumafa nei manufasi? O le tali atu, o lo o le fuaiupu e 8 e faapea, Auā pe afai tatou te aai, e le sili ai lo tatou leaga. Pe afai foi tatou le aai, e le sili ai lo tatou lelei. O le a le uiga o le tali a Paulo? Afai tatou te taumamafa, lelei. Afai foi tatou te le taumamafa, e le afaina lea. Aua o le talitonuga a tagata o lo o ifo i tupua, e le tatau ona taumafa se tagata i mea ua foaina mo tupua. A o le mea ua tupu, ua o atu tagata ia e le o talitonu i tupua ma taumamafa manufasi ia. E pei la ua tiga ai loto o tagata o lo o ifo i tupua. Tatou silasila i le amataga o le fuaiupu e 8, e faapea lona faitauina, E le lelei i tatou i luma o le Atua ona o mea e ai. E le lelei i tatou i luma o le Atua ona o mea e ai. A tatou toe faauigaina lea fuaiupu lea, e le faapea a tele ou meaai po o manufasi e te ave mo le Atua, ona faapea lea, ua lelei le lua mafutaga ma le Atua, pe ua okomeki foi lou sao i le Malo o le Atua. O le aganuu lea o matou Saina, le aganuu lea o matou o Saina, ese foi le matautia o lea aganuu. A faapea tele ua tuumalo se tama, se tina, se uso po o se tuafafine, ioe. A faapea lea ua laga mai, ia, ona sauniuni lea e matou aiga ni meaai e ave e tuu i luma i le tulimanu. Ioe, ave e tuu i luma. Ua o aso 10 ina se i vaai pe i ai se isi se vanu vaefa se i tulou lava le sauniga o le afiafi, e latou e ai meaai. O le agaga o le o le aganuu lea matou, e ai loa e se se meaola po o le vatu vaeane paia o le sauniga, le meaai lona uiga o le tagata, o le agaga lena o le toeaina po o le toalua lea ua latou e ai meaai ia. Ia, a faapea la e uma le aso e tasi e le i aia meaai, ia toe ofo le matou aiga toe puka mai isi meaai toe tuu i luma i i, seiloga lava e ai e se meaola, vatu foi le paia o le Ia ona faapea la ona fai. E i ai ia si ou tausoga Saina la e i Upolu, e nofo i i le taulaga i Taufusi. Saina maolioli lava, o lou tausoga, tusa ma afaina. Ia, o le tausaga lea na tea i le malaga a le Koferenisi, sa ou alu asi si ou tausoga Saina. Ou alu atu lava ma feiloai ma talanoa, fai ma tala faaleaiga faa i Saina, i i matou aiga i Saina. Ia, ua ma ulufale atu nei i totonu o le fale. Ia, ou vaai atu, sole, e i ai le moa, o le pusi, ma le ma le maili se i tulou, la e i totonu o le fale. Ia ou te le i alu lava la i ai. Ia, faifai lava lea ma tala faaleaiga ina ua ina ua oo i le taimi o le a fai ai le matou mafutaga, ona ou faia lea o le talo meaai. Ia, na le uma le talo meaai ua tatalo atu matou, ua tilotilo atu, ae imi loa e le pusi le moa lea i luma o lau ulu meaai. Se o mafiti i lalo le pusi. Ae oso si ou tausoga, sole, Au e toa koe. E se ni matautia o ia, i le mafaufauga lea. E tutusa lelei lava le mafaufauga lea le aganuu lea matua ma tagata Korinito lea e ifo i tua. Lau fesili lea i lau tausoga lea, o ai la le mai? Ae fai mai si ou tausoga sili, o le uso o lou tama. Lea ou te mai, o ai o fai atu sili ku loa i mea i manu ia totonu o lona fale. O ai la le mea? O le uso o lou tama, o tagata o manu mai ai, o lo o i totonu o le fale, fai le moega, fai uma mea lelei. Ona o le latou, o le aganuu lea a matou e tausi lava seia uma le ola o le manu lea. Ia, ou toe fesili atu loa i le moa, o ai la le moa mai? O le uso i le lomatua. Ia ou faapea, ia ua lelei, se ua toe faaolatia mai i le tausaga lea i le kofelisi, ina ua sau ia ma se tala meaai a le lomatua ma le. Ia, e tatou toe o atu ia Paulo ma le Korinito. O lo o tau atu e Paulo i le nuu o Korinito, e le o meaai tatou te sao ai i le Malo o le Atua. E le o meaai tatou te sao ai i le Malo o le Atua. Ia tatou nofo malamalama lelei, e lua vaega lea o lo o totonu o le nuu o Korinito. O tagata e talitonu i Tupua ma tagata e le talitonu i Tupua. O le isi foi fautuaga a Paulo i le nuu o Korinito, ia outou faaeteete. Aua ne i avea lo outou talitonu i le Atua soifua e fai ma mea e tausua'i ai oe i lou uso a tagata. O le uiga o lea saunoaga a Paulo, aua le avea lou talitonu i Tupua, le talitonu i Tupua ma mea e tiga ai lou uso, lou uso a tagata. O le uiga tonu lea o le saunoaga a Paulo, ona o le mea ua fai e le tagata le talitonu i Tupua. Ua latou o atu ma ai mea ua foaina mo Tupua. Pei la o le tiga, pei o le mea lena ua tiga i loto o tagata o le talitonu i Tupua. Fetalai Paulo, outou tagata talitonu i le Atua, o lo o faiina ai ia mea, taofi nei loa. A tatou silasila i le Fuaiupu 15, o lo o tau mai ai ia i tatou o lo o faia lenei mea, ua tatou agasala ia Keriso. Le itiua foi fai mai le matua, ia tatou faaeteete i mea e fai. Ia tatou faaeteete i mea e fai. O le a se feau faaleagaga a Paulo mo tatou i lenei afiafi? O le a se feau faaleagaga a Paulo? O lou faatiga i lou uso a tagata, o le agasala lea i luma o le Atua. O lou faatiga i lou uso a tagata, o le agasala lea i luma o le Atua. O le isi foi feau taua a Paulo i lenei afiafi, ia tatou amanaia mea ua talitonu ai lou uso a tagata. Aua afai tatou te le amanaia mea ua talitonu ai lou uso a tagata, o le agasala lea i luma o le Atua. A tatou silasila i le Fuaiupu 13, o lo o fai mai, afai o lou le toe ai manufasi ua foai mo matu, mo tupua, o le a avea lea ma mea e le tiga ai lou uso a tagata, o le mea e tatau ona fai. Ae afai e tumau pea i le ai o manufasi, ma tiga ai lou uso, o le agasala lea i luma o le Atua. Ia, le Matagaluega, o le feau lena mo i tatou i lenei afiafi. Ia tatou faaeteete i mea e fai. Aua ne i e faatiga i lou uso a tagata, aua o le agasala lea i luma o le Atua. Amene.